Sini lagi, sini lagi, sini lagi. Jangan lempar bola. Jangan lempar bola. Jangan lempar bola. Bawa sampai ke bawah. Bawa, jangan, jangan lepaskan. Jangan dibuang, jangan dibuang. Bawa sampai ke bawah. Ambil nafas dulu, tenangkan pikiranmu, nikmati langitnya. Ah, ori, ori. Eka, eka te oli do, ori. Kasih di punggung, kasih di punggung benderanya, kasih di punggung benderanya. Jangan kasih di bawah celana ya. Semangat. Oke, turun. Bagus. Sambil joget yang panjang tidak. Siap-siap atraksi dari Siaga Asih. Atraksi Desa Siaga Asih. Pegang dulu, pegang dulu. Pegang dulu, pegang dulu. Pegang juara. Pegang dulu. Ayo. Nomor 5 itu satu. Ini dikosongkan. Ini ada dari Desa Siaga Asih, atraksi. Tolong dikosongkan dulu, Bu. Bu. Bu, halo, kepada pemandu atraksi, kita pandu dulu. Pak Ketua, Pak Ketua, izin sebentar. Mari kita lewatkan azan dulu. Oke. Karena di samping kita ada masjid. Azan dulu, nak. Mari kita siapkan azan dulu, baru kita lanjutkan dengan atraksi. Mohon maaf kepada nenek kami dari Siaga Asih. Biar siap dulu azan, baru kita